Trouble Turn Up TV. Yuh, Apostle Kerryon Johnson too. Yuh need fi stop mislead di people dem. Cause dem nuh have much, most a dem nuh have much sense out yah. Mi and yuh both know seh yuh a nuh no woman of God, and yuh nuh have no spirit a God. Yuh a work wid fallen angel. Yes, man, the struggle is real. Trouble Turn Up TV. Yes, another one for you guys. Yeah, man. Remember, if you're not a subscriber, man, please pause the video and just hit that subscribe button. Yuh done know, click that notification so whenever a new video drop, yes, up at Trouble Turn Up TV, guys, you will be notified. Yes, man. Yuh know that a lot of false prophets out there, guys. Many out there trying to deceive. Yes, man. If you don't know God for yourself, you're gonna get deceived as well. So yes, guys, we're gonna listen to this young man as he share his experience that he had with these prophets, guys. Two of these prophets. Yuh done know go. We're gonna listen to him and hear what him have to say. Please remember to keep all comments respectfully. Please, we're just trying to keep this channel as clean as possible so everybody can leave their comment, man. Yuh done know, please. As I said, respectfully. Yes, man, big up yourself, each and every one, my viewers and subscriber. Yuh done know, Trouble Turn Up TV. Yo, mi nah lie. Sometime I wonder how people so easily convinced. Black people in general. How unu so easily convinced? Unu come like client. Unu come like dem white Alabama and dem Middle East people. Unu so easily convinced. Eh? As a person come and start preach a word and seh two things bout di Bible, unu start fi believe. Yuh, Apostle Kerryon Johnson too. Yuh need fi stop mislead di people dem. Cause dem nuh have much, most a dem nuh have much sense out yah. Mi and yuh both know seh yuh a nuh no woman of God, and yuh nuh have no spirit a God. Yuh a work wid fallen angel, yuh a work wid Gabriel. Last night, mi deh pon yuh program and a tek in wah really a gwaan inna yuh church, down by Old Harbour. And mi mek two comments, like mi a seh, wah really a gwaan in yah so? Cause mi see unu a bruk up broom, unu a flash cloth, unu a do all kinda things, and di bredda weh yuh did deh a assist, have a assist yuh, him a move like a some likkle junkie, like a some likkle pervert. So mi only a seh, wah really a gwaan inna yuh church? So guys, I'm a person, I'm like this. I don't listen to people and then jump and say things. I went and I did my research as well. And this is one of the video that I saw on TikTok. I also go on YouTube as well. And guys, this is not the worst one. I saw a worse video with this same lady. And I watched and I said, no, something ain't right. Something is not right. Something looks spooky, you know? But guys, listen to me, don't take my word. I want you to go and do your research. And if this church is your type of church, then do what you wanna do, man. But anyhow, let us listen to this young man as he tell his story. Yuh done know. Like so unu block mi. So, yuh need fi step down, yuh fi low church. Stop mislead di people dem because yuh is a false prophet. And who nuh know, nuh know, but who know, know. Yuh is a false prophet. Remember seh, wi come a yuh church already. A friend of my bigger sister invited us to your church because we had our littlest sister going through some spiritual attacks. She was facing spiritual attacks. So they recommend us to your church and we came to your church. Upon arrival, we saw one of your members and we spoke to that person about our situation and why we're there. You weren't present at the moment, right? So when you came, she transferred the message to you. And when you started the church, you were pointing at us, asking us why we're here, and we were explaining as well. You tried to show up my mother in the church a few times because we told your member that we even went to Rydell Row Church and nothing happened. You tried to expose my mother, you tried to ask her about obi and what kind of thing she mix up in and this and that. Well, nothing nuh go so. You is a false prophet. And yuh a play wid God too long, yuh need fi step down. Remember seh, when your church started and the noise was making bands and everything, my little sister, bear in mind she's going through a mental state, right? And she was coming out of the church, she was walking out of the church, right? And you walk down to her, jump down in front of her from off the pulpit, and she swing two time and thump you in your face, right? And mi run off same time. And mi grab her and chip her two foot and place her down pon di ground because she was going on boisterous and stuff. And you whispered in my ears and tell mi that when we carry mental disabled people come a yuh church, we must keep dem restrained. Cause if yuh deh go on wid yuh church and dem attack yuh, yuh a go tek evasive action. If dem even dead or broke up, yuh nuh care bout dat, cause yuh a bad gyal. And weh yuh a come from, yuh was a prostitute, yuh was this and yuh was that. I never ask yuh anything, but yuh was telling mi. And I was there looking at yuh and I said to yuh, "Ease up yuh hand off her head," because yuh was squeezing down her head on di floor. And I said, "Ease up yuh hand off her, mi tek her up, then mi sorry." Right? And fi di whole entire day until di night, yuh don't pay us any mind. Yuh didn't look at us. Yuh didn't ask us any question. Yuh were up there wid yuh members mumbling, asking, "Should I take on these people from Westmoreland or not?" Right? Remember good, and yuh didn't look at us and we still throw offering. My point is, yuh need to stop brainwash and lead di people wrongfully, because yuh not a person of God. Yuh not using God's spirit. Yuh not working wid God, yuh working wid Gabriel. Wid mi and my mother deh deh, and my uncle, and we witness yuh three a yuh members outside. Right? A call down Gabriel, a call down Gabriel, and a bawl and a call down Gabriel. And true mi nuh know di Bible so good, mi seh, "Mommy, Gabriel a one a di angel dem a heaven, right?" And she seh, "Gabriel a fallen angel. A di angel deh unu a work wid, and no spirit nuh deh a yuh church." So, okay, guys, before you guys made your comment, please watch all the video before you leave your comment, because in this video, this young man made his correction when he said Angel Gabriel was a fallen angel. And if you know your Bible, you know that Angel Gabriel was an angel of God. And God use that angel to deliver his message to Daniel and Zachariah and Mary. Okay? So that was an error. And if you watch all the video, you will see that this young man made his correction. Okay, guys? All right. Yuh need fi come down. We, di gangsters inna di street and all di nerds dem, know seh yuh nah no spirit a God. We more godly than even yuh. But it come like nowadays church is a business. Once a person attire demself a particular way, a da way deh we judge dem. Other day mi deh inna a taxi a go a Ochi fi go do a interview. And some likkle school youth from Saint Catherine inna di back seat. And dem a play some song and a cuss some bad word, and mi hear one a di youth give out and seh, "Yuh cyaan deh BFC, yuh cyaan deh cuss much bad word, yuh nuh see a Christian inna di car." Just because di way mi attire miself. So from a person see yuh dress up like dat and start preach two ting outta di Bible weh so we go look it up and it true, dem a go believe. But yuh need fi stop. That is not the work of God, that's the work of the devil. Yuh need fi stop. A whole heap a people know but nah come out come talk. Nothing weh yuh a gwaan wid inna yuh church nuh ready. Mi see unu a broke up broom last night and a throw bottle waters in plastic containers wid towel and a touch people and a wet people wid water and a behave some type a way. And a next ting too, di people dem weh, some a di members weh inna yuh church weh keep on a come to di new members and a convince dem a seh, "She powerful, man, a so she work, and she ignorant. If yuh see she behave ignorant, a di spirit a." Nothing nuh go so. Nothing nuh go so. Yuh messenger dem a carry out yuh work wid yuh, dem a help yuh, because dem a paid actors. All dem people dem weh yuh see a get inna spirit and a behave so, paid actors dem. We all know this. We know real church and real people. Mark Stewart a better pastor, better preacher, better person of God. Yuh understand? Mi nuh know weh yuh come up from wid this idea a behave how yuh a behave. And yuh bad belief too. Yuh bad belief. And mi nah go go deh so right now. But yuh need fi step down now and leave, leave, leave. Just leave. Get rid a yuhself. Yuh not doing no work fi God. Good afternoon again, TikTok family. Yeah, part two, continuation of False Prophet. Earlier I was speaking about Kerry-Ann Johnson or whatever she want name. And I made a mistake by saying they were calling down Gabriel, referring to it as though Gabriel is a fallen angel. That was a mistake. I was to say Gabriel was an archangel. My mom told me Gabriel is an archangel, in which I know, but sometimes yuh don't member everything. Yuh understand? So, mi also have one more pastor weh mi waan expose, right? Because yuh have a thing weh dem seh sometime things happen fi di good, or di good benefit, right? So, di spiritual attack weh mi sister did a go through mek most a dem thing yah come forth to mi like this. Zeen? Alright. Yuh see, because my mother was in dire need of getting her help, getting help for her, she would pay any amount of money to anybody weh come up, right? Because a di first experience and she never know wah fi do. A so come so much people get in contact with us. We start communicate with so much people. And yuh have this other specific pastor by di name Leemore Smith. Him contact we one night through TikTok, right? And we exchange number and him call. And him start ask we wah a gwaan wid di likkle girl, cause him see di video a go round viral. So we start talk to him. And while we a talk to him, him start tell we seh all a who inna di house must come together, whoever inna di other room must come together, cause spirit go through walls and this and that, blah, blah. So everybody come together now, we join hand and he was on the phone and telling us how to pray. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I command this spirit to go back to the pit of hell, whatever, whatever. Right? Then him seh, "Where's the brother? I heard a male voice. Is he her brother?" My mother seh yes. And him seh to mi seh, him seh to her seh, "Give him di phone," and mi tek di phone and mi a talk to him, and him seh, "Hug yuh sister and tell her yuh love her." And mi hug her, and she a fight, but mi hold her tight. Mi hold her, a seh, "Yeah, mi sister, mi love yuh." And him start tell mi wah fi seh, and him seh, "Repeat it three times." And when him done, yuh see, because mi so confused, mi mother a go to too much people, too much people a get involved inna this thing, and nobody nuh sound true, and nobody nuh sound real. Everybody just want money, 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 money. And mi believe seh if yuh a do di work a God, yuh nuh supposed to involve money. Yuh supposed to work fi blessing. Money will come, right? Di man deh deh, and up till this day and minute, my mother nuh know seh mi pull off a stunt. Cause wah mi do, yuh know, because mi waan close off all a dat until di right person come or God himself show up. Right? Di man deh deh pon di phone and mi seh to him, mi seh to mi mother seh, "Mummy, it come like something contact mi." And dem a seh, "Jesus Christ," then dem start get wah di Kananga water and frankincense and myrrh. A trick mi a trick dem because mi waan cut it short, mi waan stop all di foolishness weh a gwaan inna di house. And di man deh pon di phone and ask wah happen, and mi a tell him, mi a explain to him seh feel like something contact mi and mi feel like mi a float. And him seh, "Ha, ha, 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 that's what I did. Guess what I did?" Mi seh, "What yuh did?" Him seh him transfer di spirit from mi likkle sister, cause mi sister cyaan manage di spirit, to mi. Alright, that's why mi seh, "Oh, yuh see it? None a this nuh real. A illusion all a it. No, no, no real people nuh deh again like one time. No apostle nuh deh. No prophet nuh deh again." And di man reach we yard, find we yard di next morning. Yuh understand? And come yah and try fi talk to Elaine and try fi groom her a certain way fi see weh her state a mind deh, if a really spirit deh pon her and thing. And di man convince inna himself before him leave and tell we seh is a terrible spirit, is legions dem set pon we likkle sister. Right? And mi a show unu a thing now. Yuh see, just dat video weh mi post this morning, mi tell miself, like as a spirit a tell mi seh, expose a man yah too, cause him lie, him is a false man too. And a lot a people him a lead and people a follow him too. So mi go over him page because mi waan memba di name. Right? Leemore Smith. Mi go over him page a while ago fi memba him name. And mi a seh, bwoy, mi shoulda expose a man yah or not, because it vice versa. Him talk good things bout God and this and that. Him teachings good. Right? A this thing a get mi nervous. Mi anxious bad right now. Mi anxious bad. So hear wah gwaan now. Yuh know seh mi go over pon him page and di first video mi click pon and seh mi a go watch a likkle bit. A fi we topic di man deh pon a tell di world how him come a we yard and wah happen. Right? No spirit nuh deh pon we sister and how mi father and mi fuck off mi likkle sister. And because she a talk and nobody nuh waan listen, she gone silent. So wah mi a go do now? Mi nuh know if a God. Cause mi have a discerning spirit, yuh know. A whole heap a time mi escape death and problem, yuh know. Mi didn't even waan talk. Who know mi, know my story. So wah mi a go do now? Mi waan da one yah go viral, cause mi a go sue dis man weh name Leemore Smith. And mi a go mek my mother bring back Allen go check her, and when dem get di result, seh she's a virgin, 17-year-old is a baby girl, and mi baby sister. Yuh hear? When di result come out, yuh think unu get expose yet? Mi a expose every one a unu. Yuh hear? Wid unu dirty works weh unu a carry out. Unu nuh ready. Unu fi stop it, man. Come down now and leave di people dem alone. Stop blindfold di people dem. Mek dem read dem Bible and connect wid God offa dem own. Stop find God gi people, cause unu nuh have God unu self. Remember, if you are not a subscriber, please subscribe. Click that notification bell so whenever new video upload, you will be notified. Yes, man.